Og svo mann þá þetta 23. viðburður hjá okkur árinu, þannig að við erum bara að standa alla þennan tíma og þetta í 19. skipti sem við erum hérna á Bullseye og ég vil bara þakka Bullseye bara vel fyrir að fá aðnót. Við borgum ekki krónu fyrir að vera hérna og þetta styrkur upp á ríflega 1 milljón. Þeir eru að styrkja okkur upp að fá að vera hérna á ókeypis, þannig að við skulum bara þakka þeim og alltaf fyrir. Gjörðu gott það. Og svo er að fleira, þá heitir þessi deild Nóis og það er tryggingar ráðgjöf sem að styrkja okkur í þessu og þeir styrkja okkur 600 krónur á ári í 3 ár. Bara gefa þeim líka gott klapp. Og meðan ég er með mikrofón þá stoppa ég ekki að tala og eins og þið sjáu þá er að Mattias, hann er allt í öllu hérna og hann er búinn að sjá tölvudóti hérna hjá okkur í öllu þessi mót og heimavinnan er mikil og hann er í hvert mót fara svona 4-5 klukkutímar í tölvuvinnu að sjá þetta og hann er búinn að vera mjög eigingjörn við þetta það er ekki leitt fleiri að sjá þetta en ég vil gefa Mattias í gott klapp fyrir hans störf hérna. Það verður smá senkun á mótinu. Við þurfum að færa hérna leikmenn upp deild að það slasaðist einn leikmaður hérna á leiðinni á mótstað, hann lenti í árekstri og er smá slasaður og hann kemur ekki í dag. Þannig að við þurfum aðeins að senka þessu, það verður kannski 5-10 minútur senkun á mótinu. Á meðan ég held á fingrunum og ég held áfram að tala og á árið núna 2022 höfum við verið með svolítið marga styrktaraðila og það er maður hérna inni sem hefur komið inn í stjórnina og hann hefur safnað fullt af styrkjum fyrir okkur og vel á 1 milljón og hann heitir Gylfi Þór Gylfason og ég vil klappa yfir honum.
Svo má minnast að það eru 3 viðburðir eftir þennan dag og eftir 2 vikur verðum við með 301 tvímenning og það verður spilað hérna á Fitness Sport. Þeir eru að styrkja þetta mót okkar og þannig að ég bara hvet alla skráðu ykkur eftir helgi í það mót og svo verðum við með á laugardögum 3. desember þá verðum við með úrslitakvöld í úrvalsdeildinni sem er beinni útsendingum á Stöð 2 og eftir þann leik þá verður hérna skemmtimót Stöð 2. Þar munu margir frægir keppendur og góðir og frægir leikendur og skemmtikraftar keppa með okkar bestu mönnum hérna á sviðinu og það verður mjög skemmtilegt að sjá. Ég mun bara óska eftir því að allir hérna inni komi inn á stegi og sjá þetta og mynda svona smá stemningu. Þetta getur orðið heldur skemmtileg kvöld og svo það 10. og 11. desember þá ætlum við að loka árinu með hana liðakeppni þess að öll aðildarfélög geta komið og keppt við hvort annað og mynda góða stemningu. Þannig að það eru 16 aðildarfélög að IPS og ég hef vonast eftir að flest aðildarfélög geti komið með lið. Það þarf bara 4 keppendur í karlaði kvennaflokki til að mynda svona eitt lið en fullt lið eru 8 keppendur karlamegin og 4 konumegin. En svo má vera með varamenn. Hvert 4. lið getur verið með 1 varamenn til að skipta einn á eða sem leiðsli eða leikindi eða eitthvað. Þannig að ég bara vona að keppendur hérna reyni að finna sér lið og vera í sínu aðildarfélag og mæta. Þetta getur orðið mjög skemmtilegur dagur. Í dag eru skráðir keppendur í Nóis 93, það eru 23 á Akureyri og það eru 70 keppendur hérna í Reykjavík að keppa í dag. Þannig að það er alveg frábær mæting. Þú ert þarna manni? Jú. Starta þessu. Af hverju spilar ekki með? Ég bara gat það ekki í dag. Já, tímabundin eitthvað. Jæja, skulum bara byrja þetta. Bara vatn og keppnisvæði, vatnadrykki í burtudag, aðra en vatn, síma, silent eða slökk á þeim. Á konunum eru 2 riðlar, spila best að 7.
Áspjöldum í gulldeildi áspjöldum 15 og 16 Ingibjörg, Steinun, Árdís, Kitta, Brynja og Svana. Það var ekki koma að taka riðlablaðið. Og á spjaldi 14 silfurdeildin Sandra, Ísabel, Snædís, Gerða og Birna. Og eins og áður þá var það fyrrnefndur á riðlablaðinu sem byrja fyrsta legg og húnlaði 8. Nei, það er cointoss, það er cointoss, það sem að vinna cointossi byrja fyrsta legg og húnlaði 8. Við þurftum aðeins að breyta. Nei. Við þurfum aðeins að breyta í kalla, við þurfum að færa aðeins upp og nú er ég búin að gleyma hver fór upp. Ég veit að Skotti, þú ert komin í gulldeild. Baldvin, þú ert komin í silfurdeild. Og Gunnar Geir, þú ert komin í bronsdeild. Aðrar deildir eru ýmis. Ég skal bara renna létt yfir þetta í gulldeild á spjöldum 9, 10 og 24. Hörður, Vítor, Guðjón, Pétur, Alexander, Karl-Helgi, Guðmundur Valur, Siggi Tóm og Skott Ramsey. Silfurdeild á spjöldum 11, 12 og 13. Sverrir, Halli, Kamil, Kristján Sig, Guðni, Atli Kolbeinn, Baldvin, Lúkas og Björn Stefán. Bronsdeild 6, 7, 8. Kristinn, Gylfi, Gunnar Geir, Sævar Þór, Helgi, Ási, Einar Helgi, Ingi Þór og Árni. Hópar á 17, 18, 19. Hallgrímur, Orri, Guðjón, Sveinn, Jónóttur, Hólmar, Egill og Atli. Þá er það já. Tryggvi, Hilmar, Rúnar, Emil, Guðjón, Kristján Steinn, Tómas Gauti og Sigurjón á 23, 4 og 5. Það má ekki koma hérna og sækja það reyðla blaðið það. Flýdeild á 17, 18, 19. Ingólfur, Magnús, Gunnar Már, Þorgeir, Alex Máni, Bjarni, Ástór og Arnar. Reyðla blaðið hérna. Og 20, 21 og 22. Áldeildin, sumarliði, Hákon, Ingi, Bogi, Jónar Berg, Gísli, Gissur og Jón Ingi.
Hvað erum við? Ég þú og Björn svona? Erum við að spila fyrsta leik? Hvað séu? Erum við að spila fyrsta leik, eða? Nei, ég held að maður sé það ég sé að þú og Björn séum saman hóð. Núna já. Það ekkert. Sá sem fær það ræður fyrir byrja. Sá sem fær cointossið, hann ræður fyrir byrja. Abúla. Nei, það er búla í 8. Það er búla í 8? Já, hann byrjar, svo sem vönur ég, hann byrjar, svo búla í 8. Þú fyrir að ég segi bara heads. Segir þú heads? Ég segi heads, Guði. Já. Ég segi heads. Þá byrja ég. 6 mínútur byrja. Já. Já, það er rólegis. Svo segi ég tölurnar ef ég sé. Já. 180. 180. 180, 141. Það má ekki segja það. Það er byrja á þitt dag. Áður að byrja. Hvað gefur hann fyrir? Hvað gefur hann fyrir? Heimur? Já. Ég sé það ekki.
Correct.
네, 이것도 드리면 소리 형 좋고.
46 skoraðir. 48. Ég held að það var í. Já, ég líka. Ég held að allir. Takk skal jeg. Góð leikur. Hann fór alltaf með svona bæða vinnur.
sko að Eiki var búinn að hringja í mig, ég var ekki búinn að setja silent. Ég er ekki byrjað að stuða byrjum um það. Það 10.000 króna sekt. Nei, það var í gamla dag, eitthvað sekt sko. Hvað númer hjá þér? Nei. Já, er það svoleiðis? Það var í gamla dag sekt sko. Já, ok. Þegar Símir hringdi í leik á félagsmótunum, svo var þetta bara eitthvað sjóður. Hver ætlar að velja? Já, ég valdi á hann. Ég valdi rétt sko. Heads. Heads aftur. Kallið með þetta. Þetta er nú ekki. Þetta er alveg við. Já. Þetta er í blóðinu. Það er alltaf mikið fyrir heads. Nei. 10.000 krónur. Það er 10.000 krónur, þú veist. Svo eftir hátíð þá kemur til. Já. Það versta að veitir í beinni eða heimdalli. Já, þetta er 2. Það er tvíraðar enn og þannig að það sé beinni og skilur og minni. Toppen þetta. 32. 48. 66. En þú ert að gera 66. 50 gerðir. 24 er 48 ekki. 58. 66. Nei, þetta var ekki 24 pluss 8. 68 gerðir. 66 gerðir. 66, við tökum það.
þetta grænt púl? Þetta grænt púl, 25 gerðir.
80. 80 skoraði, já. velja ég. Svo yngri velur. Hels. Það er komið, það er komið. Þú ert læknir fyrir næst. Nei, það er 50% líkur. Já, Hels er búið að koma til þess að það. Takk fyrir. Takk fyrir.
Come on, Peter. Drogen. Turnier 44. Ja. Virtuell. Legskott.
31. Plus 62 sem getur. Nei, 8 gerðir. Leikskot í 3. Nee, 41. 41. Sjöfóttu 54. 54.
56. Leikskot í 5. Here. Shoot your section. Shoot your section. Já, það svoleiðis bara. Það var 96. 55. Pluss 55, þetta er 96 eftir. 96 og 6 eftir, ekki? Já, það er það. Það er svolítið þannig.
of mikið. Leikskotið 2. Getur byrjað. Á 65 gerðir, já. 70. Þrjátíu fjórir eftir. Já, 34 og 7. Leikskotið 3. Guðjón byrjar.
140. Leikskot í fyrsta. Og leikur. Og leikur. Vekkur og leikur. Vekkur og leikur. Nei, nú allt leikir sko, þannig að þú getur ekki úr klaufi sko. Þú erum að klaufi. Já, þú veist, hvað viltu með? Ég verð ekki alveg náða. Og er ekki korti pása eitthvað svo að sko? Ég veist ekki það. Ég var fyrst fyrstu 3 leikina. Já. Kannu við ekki að ég var að... Ég varð að taka 5 og 4.
Skrítið hvað það kemur aftur hérna. Kom svo hingað.
velja sko. Þú vill. Bara hets hjá mér. Hets hjá þér? Þetta bara keppni heim. Þá byrjar skott. Já. Það heilir þinn. Það er ykkur.
60? 60. Hæ? 60. Já, en af hverju þetta svo? Ég, núna. Þetta er lengt. Þetta er fyrir. Já. Hvað gerir ég núna? Víktu eftir, þú ættir að gera krús. Verð í bak? Með tilbaka. Á 25? Krús 25. Krús 25.
Hvað búið?
gera Ég held að alveg nákvæmlega. Það er byrjað. Gekkið byrjum maður. Smá tökum. Skrifa 33.
voru spennandi leikir. Þetta var spennandi leikir. Þetta var svona jafn, sagði það. Þú varst herri í fyrsta leik. Ég var betri í... Já, þetta fór alveg. Datt niður hérna einn leikur hérna. Og þessi síðasti, þetta fór til fólk. Bara fór til fólk. Þetta er ég að stökka frómstið. Hvernig? Það er næsti leikur. Ég vildi bara ekki hætta við, ég vildi vera með. Ég vissi ekki við neinu, sko. Nei, ég að finna hjólupari. Hvað var vatn? Vatn? Já. Hvað var ég vinn á vatnum og ég vinn 6, 3, 4, vinn 6, 3, 4, vinn 6. Ég á nætvöldum 6, svo 3, 4, svo 6 kvöldvaktir, 3, 4, 6 dagvaktir og svo 3, 4. Ég tek að dagvaktir frí alltaf, ég var svo mikið frí. Ég hef það 16 dagar frí, vinn bara 12 dagar í mánuði. Ég að vinna annars það, ég kom hjá Jóni Markið. Ég að verkstjórn á verkinu í Þórhúsinu. Ég nætvakt næstu nótt og svo fyrir ég beint austur og það var með til 6. Svo aftur. Þetta bara 6, á mig ég að klára það, ég tek svo launalaust yfir. Kannski að velja. Kannski tæki bara headset.
Byrja ég.
50 Ég
Bibi. Þú varst óöfnir hann í útskottu. Ég var alveg blöðvar. Það er aldrei út. Já. Það var eins og ég móti Vítor. Ég var alltaf undan hún niður. Oh, good fish.
Það var að pissa þetta. Það síðastu er að leika hálftími. Já, það er ágætt. Það er tapað þessu leikum undir rangs. Það var dýrkjöpt hjá þér. Það er svona þetta. Það geti líka dýrkjöpt frá mér að taka en ég vinn ekki vekk. Já. Það geta skipt málið þessi leik. Það geta allir unni alla þeirra. Það er kannski inni svo að vekk. Já. Ég þakkaði fyrir að hafa átt og 3 og ramsið þá er þetta. Og við erum 3 síðan. Já, og þú náðu 3. Munar af það. Ég var á með 2 í doppnum. Já, það er eins og ég á það. Alveg bara hittið þig. Ég klúður nokkuð með ramsið. Fyrir líka. Náðu að bjarga mér. Já, bjargaði það því ég skoði ekki út. Já. Hvað þú velja? Ég vil leifa skott í það. Ed. Hvað þú byrjar? Það klikkar alltaf í þér. Ég tapir alltaf í það. Ótrúlega þegar ég vinn. Voru allar hann nýjar. Búin að vinna alla þína, Guðjón? Hæ? Búin að vinna alla þína? Nei, það bara. Erum við það ekki bara tilbúinir? Já, bara gjör.
83. Já, þetta er 83. Var það rauður? Já, rauður. Mér fannst þetta var grænn. Nei, það var rauður. Ok. Ég held þú ætlaði að skilja 170 eftir. Ég ætlaði ekki að það.
98.
38. Já. Það er ekkert vesen núna. Nei, ekkert að múta á. Þetta var góður leikur þarna, síðast ekki. Já, það var flottur. 88 góður. Það bjargaði aðeins hann. Það var með 80 í fyrstu 9. Þeir eru með sama í klára. Bara byrja með þessar eftir Norðurlanda. Ég keypti þessar núti.
Á þú að byrja? Hvað gerir þið þá? Ok, já.
29. Good. Ekki 16 eftir. Hvað fór hann í 8? Hann fór í 8. 62.
78, 79. 79. Great. Great. Helped you in.
7. Sex. 6, já, 6. Báðir í grænum? Já, 70. Þá er búin á það. Þú byrjaði.
Þetta er flottur leikur hjá okkur. Jæja, verðum ekki að fara. Hver næsti? Ég og þú sem
137.
29. Ekki 97 gerði? 77. Það er 70. Bara bingo strax.
Þetta er 42.
10. 16 og 112. Welke paal is het? Doppeltroppel.
nú eiginlega fyrir flög að tapa það. Já, allt í einu þá bara hitti ekki trefaldar. Og það takk út líka, sko. Ekki það að ég var svo sem alveg seig líka. Þú áttir, held ég, meiri möguleika um það. Já, það er búið að fara báðir 4-3 hjá okkur. Það er búin að verða. Ég velja haus alltaf. Dils. Og ég að byrja.
sigrað.
Leikur. Það var ekki sem skil. Nei, það er ekki hvað láta þetta í leik. Alltaf út í listum. Já, fljótt. Erum að það það er ekki hægt að vinna.
Hann var að kjafta snakki hérna niður. Þarna er Hann búinn að reykja. Við varum að reykja. Hætt að reykja. Velja að taka 6 bílir? Já, tökum 6, já, velja að taka 6 bílir. Það var svo nýbyrjaðar.
Það er 76. Nei, 38. Viktor og Uppsland. Er það báðar í tribún? Það er báðar í tribún. Það er ekkert annað.
þið? Allt ég. Já, takk fyrir góðið með hérna. Já. Hvað þú fyrir? Þetta var svaka leikið. Já, leik. Það bara að hafa ekki að klára. Já, það var að stæla út til að taka út til að vinna. Já, ég var þessi nú það. En, svona þetta. Var ekki þið og ég spila? Jó, það var svolítið. Það fyrir ekki smá pása. Já, ég til.
skipta, við þurfum að bíða eftir þér áðan svona í góðsveit. Ég var að reykja. Ég er svo langa sigarettu þannig að akkurat þar. Með það, það bara frá doppeltrókun. Þetta get ekki út. Það er svona, þetta er... Ég hef alveg lent í þessu. Já, maður tekið þetta getur skiptið. Hvaða spil þetta? Þetta er ekki vonið? Þetta er besta spil. Þetta er besta? Velja að taka svo 6 spilur. Þetta Tails. Tails. Hvað? Tails er vist. Tails ég kemur. Já. Ég taka 6 spilur og byrja hvað vil ég gera. 6 spilur. Nú höfum við byrjað.
26.
Ég spilaði það styrst. Já, ég myndi guðra þetta dag. Það kom mér svona... Þetta eru lélegir, Vítor. Hvernig er þetta? Ekki, jú. Það er ekki að leggja upp. Manstu Vítor? Já, ég var að spila á... Það var vann ég bara út í þessu.
síðan? Já, síðasti leikir. Þessi stelpunar voru búin og undir nátt. Allt búin. Nei, það er þetta. Þú læra sig. Vesennum með gamla. Hann er ekki búin að gleyma þessu, sko. Hann er ekki alveg búin að gleyma það. Nei. Maður velja að taka 6 bílur þegar. Jafnvel 12. Ok. Vörður má fá að velja. Tökum við Tails. Tails? Power Edge. 9 bílur frá mér. Ok, 9 bílur. Tilbúin? Já.
27.
53. 53. Hvað þetta? Þú ert 40. Já, þú spilaði vel. Já. Hann var ekki góður. Ég búinn að vera út á túnum. 43 og 45 leggir hérna, það bara... Þú leggir hérna 43 og 45.
þá maður ekki með. Já, þriðji og fjórði leik. Já, hæðilega. Veitum við inn í leikinn, sko. En ég var reyndar miklu betri, skilur. Já, þarna líka. Hefur líðið þakka það ætlaðu bíðu þannig. Rétt við víðinn. Áttu sjössandu? Jú, þannig að gerði 140. Já. Þetta er 96 eftir 9. 60 og fóru rétt við, svo bara rétt við alveg. Það var þessi leikur. Já, ok. Já, endaði svo í átján. Já. Já, ég gerði 140 og svo 125 þetta er 96 eftir 9 og fyrst að fór í 60 það var rétt við
er mjög gott fyrir businessin að þú verður taka.